Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqitakham yatiyäwinakaw utji. All Boys tamax Europan anataskakiwa, jichhax 2 tamampiw anatt'awayi, niyas 4 gol 1-ruw atipawayi. The Strongest tamax Eugenio Isnaldo juparuw uñt'ayi, 28 maraniwa, Argentina markatawa, nayraw jan anatiriwa, pasir temporadax Atlético Tucumán taman 16 kutiw anatt'awayi. Libertad Gran Mamoré tamarux juk'amp anatirinakax puriskakiwa, jichhax Henry Torres jupaw puri, San José, Universitario de Sucre, Nacional Potosí, Deportivo Fátic tamanakan anatañ yati. Ukat arco jark'iri Rodrigo Paniagua jupamp vueltat contrat riqintaraki. Aka anatirix lantirjamaw Copa Simón Bolívar yant'äwinkawayi. Real Santa Cruz tamax machaq arco jark'ir uñt'ayi, Leonardo Claros jupawa, 24 maraniwa, Bolívar ukat Always Ready tamanakan anatanxa. Sinisa Mihajlović jupaw jakañ tukt'ayawayxi, anatirïkasax Roma, Sampdoria, Lazio ukhamarak Inter de Milán tamanakan anatt'awayi. Markapan Estrella Roja de Belgrado tamampix mä Champions League yant'aw atipawayi. Conmebol tamax tamanakan nayr qhipankäwip uñt'ayi. Ukax sorteotak bolilleros uk utt'ayañatakiwa. Ukanx River Plate tamaw nayrjanki, payirjanx Palmeiras tamaw uñsti. Ukat kimsirjanx Flamengo tamaw uñstaraki. Markasan tamanakat parlasinx Bolívar tamax 33 chaqankiwa. Ukat The Strongest tamax 38 chaqankarakiwa. Always Ready tamax 74 chaqankiwa. Jefferson Farfán jupax fútbol anataw jayt'äwip yatiyi. 38 maraniwa. Pasir temporadax Alianza Lima taman anatanxa. Ukat pasir maranakax Países Bajos, Alemania, Emiratos Árabes Unidos, ukat Rusia markanakan anatanxa. Perú markampix Mundial Rusia 2018 yant'äwinkawayiwa. Sergio Busquets jupax janiw España markamp anatxaniti. Ukham redes sociales tuqit yatiyi. Jupax 143 kutiw Españamp anatt'awayi. Mundial Sudáfrica 2010 yant'äw, ukhamaraki Eurocopa 2012 yant'äwinak atipawayi. 34 maraniwa. FIFA taman p'iqinchiripa, Gianni Infantino jupax 2025 maratx machaq tamanak mundialaw utjan siwa. Ukarux 32 tamanakaw sarapxani. Sapa 4 maraw apasini. Kunjamti mundialax apask ukhama. Ukat jichha maran tamanak mundialax jutir maran anatpxsiw apasini. 1 urut 11 urukama. Ukanx Flamengo tamaw Conmebol tuqit sarani. UEFA tuqit Real Madrid tamarakiw ukar sarani. Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwin kimsir pusir chaq mistuñatak anatawx, Abdul Rahman Al Jassim jupaw sarantayani, jupax 35 maraniwa. Francia taman phisqa usutanakamp, pä usut chhatanakampiw utji. Usutanakax Dayot Upamecano, Adrien Rabiot, Kingsley Coman, Ibrahima Konaté, ukat Rafael Varane jupanakapxiwa. Usut chhatanakax Aurélien Tchouaméni, ukat Theo Hernández jupanakapxarakiwa. Tchouaméni jupax thiqnit usut chhatawa. Ukat Theo Hernández jupax qunqurit usut chhatarakiwa. Jichhürutakix Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwin kimsir pusir chaqankañatak anatawiw utji. Niyas 11 alwarux Croacia tamax Marruecos tamampiw Khalifa Internacional anatañ uyun anataskani. Aka anatawit atipiriw kimsir chaq mistuni. Atipjayasirix pusir chaqankaniwa. Masurux amistosonakax utjawayarakiwa. PSG tamax 2 gol 1-ruwa París tamar atipawayi. Liverpool tamax 4 gol 1-ruwa Milan tamar atipawayaraki. Ukat Valencia tamax 2 gol 1-ruwa Nottingham Forest tamamp atipjayasiwayi. Jichhürutakax anatawinakax utjarakiwa. Uñakipt'añäni. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.